Fasteignasali. Þetta kannski ekki rétta væpið. Ég hef þetta verið betra. Sex Pistols í boði Inga hérna. Það er alltaf verið að trassa fasteignasala. Hittin alveg með all lóðrétt niður sig virðist vera. Nei, skemmtileg tilbreyting. Þetta er þáttur neytandans. Já, herðu. Við ætlum að vera anarkista. Já, nú sko, Ingvi held ég að sé nú bara farið að nú er bara komin jól í mig. Já, ekki mig. Ekki? Nei. Já. Aldrei fyrir en maður liggur bara bakkana 2015. Já, ég ekki frá því að í dag sé 19. desember. Já, það er gaman á það stæðin. Já, þú veist, ekki jól í þér eða? Jú. Er ekki komið smá jóla? Það það. Ertu með eitthvað jóladjús? Ég kannski skúpa einhver í föstudagskaffinu. Já, skemmtilegt. Sem að kemur út á sunnudaginn, 2004. Já. Mætur ekki þá eða? Sunnudaginn? Já. Það eru ekki að föstudagskafa á... Ég átti við Föstudaginn 2002. Já, rétt. Það er ekki að vera með frekar jólaþátt, þannig að fólk... Já, við sjáum til með það. Svona vinir sem er að vakna þunnir aðfangadag. Já. Það getur hlustað á Pingi þátt. Já, hefur þú verið í því að vakna þunnir á aðfangadag? Nei, ég hef aldrei verið í þessu. Nei, ekki heldur nefnilega, sko. Ég hef aldrei tekið einhverja keislu á aðfangadag, sko. Þú ert vantilega að tala um Þorlák, því annars... Nei, já, ég meina það. Nei, ég þar. Aldrei vaknað. Og matmaðurinn í mér hefur bara einhvern veginn aldrei leyft að vilja vera þunnur á... Nei, einmitt, sko. Maður vill ekki fokka í bragðskinninu, sko. En núna erum maður að tekja barna faðir og farin að halda um fjölskyldina. Það er skemmtilega að fara að breyta út á vann. Fá sér hérna viski á Þorlák. Ef einhver tímann þá núna. Já, það er kannski alltaf að breyta þessu. Já, við skoðum það. Er það kannski bara svona leiðsögn til hlustenda? Verið prúð fram að fyrstu börnum? Já, þá bara sleppið ykkur. Já, með 2 ungu börn. Hendið ykkur í ángaviti og vitleysu. Nei, ég mæl nú ekki með. Heyrðu. Já, nú er það sko, við höfum beðið eftir því að taka fasteignasölu. Já. Þetta hefur verið lengi á blaði hjá okkur. Rétt. Og fyrir valinu varð Lind fasteignasala. Já. Og af hverju? Veit það ekki. Mér finnst sko, ok, kannski fyrir utan Remax, þá finnst mér eiginlega Lind vera svona best auglýsta fasteignasala. Hvað segirðu? Sorry. Best auglýsta, þú veist, ég einhvern veginn, já, mér finnst það svona on top of mind, myndi ég segja, fyrir utan kannski Remax sem að þú veist, er bara svona brandið, þú veist, emitt, held ég það sem að flesti vita að þeir heyra Remax bara, já, fasteignasala. Já. En Lind fyrir mér er sennilega kemur þarna fyrir mér mjög stutt á eftir. Þá er það Lindin fasteignasala. Það er Þórdís Pála fyrir austan. Já. Er það til eða? Já, skrifaði Lindin fasteignasala. Þar finnur alvöru djús sko. Já, ok. Þannig er alvöru þjónusta. Kannski tökum það persónleg þjónusta, tökum það fyrir kannski síðar. Nei, Þórdís Pála, frænka mín, allt með trós fyrir Lindin fasteignasala. En við erum hér til að ræða Lind. Já, Lind, svo fólk ruglist ekki á því. Já, en ég er alveg sammálaður. Og hérna, ég myndi samt gefa sjátt á Dómus Nóa, veist þeir svona gegn tíma. Já, Dómus Nóa, já. Þetta er náttúrulega bara mín persónulega skoðun, sko. Fólk er frjálsta. Ég keypti íbúðina mína í gegnum Mikluborg. Já. Það var Jason. Já. Það er alvöru... Já, maður er nú ekkert beint samt, sko, ef maður hugsaður bara brand, fasteignasölu sem brand. Já. Maður er kannski ekkert beint eitthvað svona miða við fasteignasölu, bara svona almenni públikur. Nei, það er ekkert bara svona, já, ég kaupi bara fasteignir í gegnum Lind. Þú veist, þú ert ekki að hugsa þannig, sko. Nei, annars ég ætla að koma inn á hvað þetta er hérna persónupundið. Hún sér allar auglýsingar og smettin á liðinu. Og þegar ég var að hitta þér hérna át á Pongo, mikið af þeim, að þú veist, þetta er eins og að hitta mini celebrities. Þú ert búin að sjá þessi andlit út allt. Já. Þetta eru bara öllu strætóskílóum. Stærri celebrities, hinga til, þú veist, þessu blöð og svona. Þá væri maður með sviðskrekk að hitta. Já, þú veist, ég minna Hreiðar Leví er náttúrulega hérna Legend. Legend in the game, ég hef farið á skoða íbúðu hjá honum og það er margir svona áberandi. Já, ég minna, þú veist, náttúrulega Hannes hjá Lind var formaður félagsfasteignasala og bæjarfulltrúi og svona, það er celebrity stæl yfir honum. Já. Svo er hann hérna Snorri, svo er hann Júlían sem að hérna náttúrulega bara sterkasti maður landsins, einn af þeim. Já, hann er í löggildingunni, hann er á Remax. Sjátt á hann. Hera hjá Remax. Hún er nú reynda, hún var celeb fyrir söngkona.
ég fleiri? Það bara alls konar, bara, þú veist, þetta, og svo líka bara fólk sem kannski óþekkt en bara upp á öllu strætóskílum. Já, skílum. Eins og bara hérna í hverfinu, fyrir neðan, Suðursmárunum, það fyrir hús og eitthvað. Það mettin af þessu liði allstaðar, sko. Þetta varðar alla líka, þú veist, þurfa allir að standa í þessu einn daginn, sko. En hérna, hvað sem því líður, þá bara, ef ekki bara hefja þetta, þú ert með einhver djús til að byrja með? Sko, ég hef oft staðið með betur. Já. Skal viðurkenna það. Okay. En sko, samkvæmt þeirra eigin sögu, þá þetta stofnað árið 2003 og allt í blóma síðan. 20 ára commission kampaðin og steipu. Já, sem sagt að Lind sé stofnað 2003, sem nú kannski ekki... Það ekki drámt við það. Já, ok. Þetta stofnað 2003. Já. Getur tekið undir það. Sem einhvers konar angi. Annars eru við ósammála að vera sammála. Ok. Ég ætla að vera sammála. Því að við smá söguskoðun, þá kemur í ljós að núverandi Lind, myndi ég segja, í rauninni stofnað 2015. Já, 2015 hefjaðu rekstur. Já, þegar Hannes Steindorsson rífur sig út á Remax og fer ásamt held í einhverjum nokkrum öðrum yfir í Lind. Og hann þreyttur á að vera einhver undirmaður. Já. Vildi bara vera king of real estate. Ég skal þó segja þér eitt, ég held að hann hafi haft það ágætt sem launþegi eða sölufulltrúi hjá Remax Lind. Já, fasteignasalar ekki launþegar og við skulum taka það fram. Og sko ástæðan fyrir ég að trassa söguskoðuna út í að það búið að segja mér þessa sögu en á einhverjum tímapunkti upp úr hruninu var eiginlega bara 2 stórar. Það var að með minnir, nú verður einhver hægt á mig. Við fáum fasteignarsali það verður einhver að koma og verja stéttina. Hafið þið samband við okkur á pingjan. Já, því að ég var alltaf hræddur við félag fasteignarsala, svo kom maður að hitta þetta er bara venjulegt fólk. Þetta er því all seeing eyes. Þetta er bara venjulegt fólk, sko. Já, en hérna, ef maður finnur núna fréttirinn á tímarit.is, Remax var hated á þessum tímabil. Það var með 10 fasteignarsölur undir sér, tæplega 100 sölufulltrúa fasteignarsala og til dæmis hét þetta Remax, svo hét þetta Remax Lind. Það voru flestir með franchise frá Remax á þessum tíma og þar á meðal 2 söluhæstu sölufulltrúar í Evrópu, Gunnar Valsson og Hannes Steindorsson. Í Evrópu? Já. Takk fyrir. Og þetta var anskotin. Akkur ekki með árið? Var þetta 2008 eða 2009? Ég veit ekki. Líklegast 2006. Sko, þá var Hannes númer 73 í heiminum af 120.000 fulltrúum. Árið 2007. Þannig eru þeir að selja fasteignir hjá Remax 2007. Báðir eru ennþá fasteignasalar. Hannes hjá Lind og ég held að Gunnar Valsson sé líka hjá Lind. Þú kannski flettið því upp. Sko, Gunnar var númer 1 í Evrópu. Hann kemst í Diamond Club eða Demantaklúbi. Gunnar hjá Lind, Hæsta mögulega viðurkenning fyrir sölu á 1 ári. Hann er fyrsti og eini Íslendingur sem hefur hlotið þessi verðlaun. Hann kemst í Hall of Fame. Nei. Jú, hann var númer 4 á alþjóðlegum lista Remax fyrir utan Bandaríkin og Kanada og 32 í heiminum 2007. Þetta er svakalegt. En sjáðu þessa menn. Þú myndir ekki þekka Hannes á þessari mynd, sko. Þetta er einmitt, djúvill hafa þið breyst maður. Já, ekkert smá maður. En þetta eru refir, maður sé það. Þetta er bara eins og Skúli Mó fyrir Play, sko. Það er eitthvað. Fyrir Váir. Já, fyrir Vá. Batandi mönnum með besta lífa. Segir það ekki alltaf? Jó, þeir eldar sér svo gott rauðvín, sko. Já, en sko það sem ég er að klikka á í sögur, sko. Gunnar alveg, sko, bara $1 million að lúka á honum hérna inn á síðunni og sömulegis, hérna. Hannes náttúrulega bara silfur refur, sko. Já. En sko, þeir náðu sem góða árangri að vera 2 sölulegastu fulltrúar Evrópu, þetta er 2007, undir Remax Lind. 2015 hraðspólu þá eru þeir komnir yfir til Lind og með honum fylgir frítt förunendi því að það fylgdi líka bara í söguna. Ég held að það bara strax verið komið með 20 starfsmenn sem að segja mér að Lind reif sig bara út úr Remax Lind. Og það er bara upphafið svona að seinni kápunni sem við erum að reyna að fjalla Er eitthvað meira þetta að segja? Þú ert nú með... Sko, mér langar aðeins að velta fyrir mér bara svona þessu... Þú hótaðir einhverjum? Sko, mér langar að velta fyrir mér, sko, fasteignasölu sem brandi. Já, ég kemur að það seinna. Ég er aðalega bara, þú veist, eins og ég segja, þetta er styrsta söguskoðun og fyrirtæki sem við tekið, Optiman. Þau skrifu ekki einn sögu og heimasíðun leikur við. Og ég menna, það eru þarna eigendur sem að þú kemur inn á eftir. Þannig að ég ætlaði bara að fara í business modeli, beint. Já, okay. Og svo förum við inn í fabuleika. Ég er með líka punkta það. Það er mjög margir sem skilja ekki þetta business model. Nei, en sko... Og fyrir utan sölu þóknun af söluverði eigna, oftast á bilinu kringum 2%. Uppsett. Uppgefið. Já, það er svona verðskráin. Já, það er ekki allt sem sýnist þar, sko. Nei. Sko, svo rukkast fasteignasölur einni... Kæra hlustendur, já,
það nóg eftir að þessum þætti en til að hlusta á restina þá verðið að fara inn á partus.is/pingjan. Hvað mörg pí í þessu, Arnar? Ég veit ekki, ég þekki það ekki 1490 krónur allavega fyrir að slást í för í pingjubandalagið og það mikils að vinna þar, það verða fríðindi, það verða íventar og það verða viðtöl og allur fjandinn, ársreikningar. Þið vil ekki missa því, þannig að allir ársreikningar þættir inn á partus.is/pingjan og komið með okkur í ferðalag. Ekki orðum það meir.